Insung Maicham, November tarik 11. A thupi: Ni li in vai gei maleh. Changtel: Johan bung 11, chang 39 leh 40. Jesu chun, Zia suang hi liakdok un, a ti. Martha, a thipa suapinu chun, Lalpa, tu'hin vang ui ta'n a, a thina ni li ei tai, a ti. Jesu'n a kiang in, La gin leh Lalpa Pathian lopi zia mu'n la, ka ti pua hem? a tia. Lazar a damlo ah khan a suapinu'n Jesu kiang ah a hiatsak ahi ta, a sukdam a kinêm ahi. Maleh, Jesu chun a natna chu a thina ding hilo in, Pathian chapa chawihoina ding ahi thu a gen mai a. Lazar chu a thi ta, a kiang ah Jesu a hung phat ah chun, a thina le ni li lam liam ahi ta. Himaleh, Lal Jesu chun thân ah ni li sung lum ta Lazar chu a kaitho kit a. Ama gen gual ngei in, zia thina chu Pathian chapa chawihoina a hung hi ta ahi. Jesu chu mihing ngai in ni li in vai gei maleh a hun tak ah tung chet hi. Four Days Late ti la khawvel huap ah minthang ma ma mai phuaktu Aaron Wilburn hi Pathian nasêmtu pha tak ahi. Na tak ah a damlo ziakin damdawi in ah tha thum sung a um ta. A um man bills a sâng ta ma ma a, jan a le a imu thei ta pua. A kinepna a bei zo kei ta ahi. Khatvei chu Pathian pawlna a nei lai in, Johan bung 11 chang 5 leh chang 6 a vak sim a, zia chun Jesu chu a poimaw sânna kim ahi ti a hedok a, kipâk ziakin a kapdok hial ahi. Lalpa Jesu chun, Sudam dingin ka kisa pan tai, ti mailo in, ama aw ngei in, Ni li in vai gei maleng, a hun ah hung tung ding ka hi, a hung ti, ti'n a gen hi. A dam ah kipat kum a chia nung ah zia la lopi tak hi a la phuak ta ahi. I hinkhua lampi i zawt lai u hin, ama i ko inle a thip vung vung châng um sek maleh, lungngai puai tiu. Mihingte'n hun i tiu hilo in, ama'n hun a ti ngei ah ni li hial liam ta maleh, Lal Jesu chu hung tung ngei ngei ding ahi.